Sige pa. Ayun siya. Kabila. Ayan. 8. 9. Yan. Para sa mga lakas ha. 8. 9. 10. 10. Atras. Yung atras, bago ka sa punto, atras ka muna bago ka sa punto. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. Joshua, yung suntok mo, nandito ka lang. Dito ka magmumula, yung suntok mo. Dito. Yan. Pag suntok, gaganunin mo lang. Dito. Parang may pwersa. Yan, gaganon ka lang eh. Tigyan mo. 2. 4. 5. 6. 4. 3. 5. 3. Dito nga, Joshua. Magpumula dito. Susuntokin mo nga yan. Pailalim lang. Dukot lang. Hoy. One pa lang. Balik. Ulitin mo.